Ӕнӕкоммерцион куыстуӕттӕн ӕххуысы паддзахадон грантты системӕ 2006 азы ӕххӕстгонд цӕуы. Се ппӕтӕй ахадгӕдӕрыл нымад у Президенты фонды грантыты конкурс. Ацы аз дзы ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой мины ӕрдӕг адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн цӕгатирыстойнӕгтӕ дӕр. Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру», сфӕлдыстадон ӕрмадз «Портал» ӕмӕ республикӕйы ӕрыгон ахуыргӕндты ассоциаци. Цавӕр аргъ сын скодтой сӕ проекттӕн, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мы собрали трибуны из балок старых, снятых со школы. Сделали импровизированную сцену, на ней газон. В общем, люди будут выходить на эту сцену и выступать. Ты сидишь такой, смотришь кино, и ты раз, и ты красную клубнику увидел. Кӕрдӕгыл рыскъӕф мигӕнӕнты сагъд назтӕ зӕххӕй сзындысты мӕнӕргъыты ӕмӕ алтъамиты алыхуызон мыггаг. Ай дыргъдон нӕу, фӕлӕ порталы ӕрмадз. Сфӕлдыстадон къордыл цӕуы ӕртӕ азӕй фылдӕр. Ам алкӕмӕн дӕр ис фадат аивадон куыст кӕнынӕн. Я пришла Абон ӕрбацыдтӕн дыккаг хатт. Фыццаг бакастӕй дӕр сфӕлдыстадон лаборатори мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Стыр ӕнкъарӕнты ахӕсты бахаудтӕн. Нывгӕнӕн уатмӕ куы бахаудтӕн, уӕд. Ис дзы ныв кӕнын, цы дӕ фӕнды, уый. Тогойты Альберт у аивадон ардзӕсты бындурӕвӕрӕг. Къорд афӕдзы дӕргъы архайы форумты ӕмӕ ӕвдисы йӕ проекттӕ. 2017 азы сфӕнд кодта райсын президенты грант, фӕлӕ йын йӕ проекты ссардтой рӕдыдтытӕ. Ацы аз хъуыддагмӕ бавнӕлдта бӕстонӕй ӕмӕ йӕ командӕимӕ райста иу милуан сомӕй фылдӕр грант. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй сфӕлдыстадон хъуыддӕгтӕ цард фендзысты. Портал ма у бынӕттон ӕрмдӕсныты армукъа дӕр. Сӕхи схуыдтой хиконд. Уыимӕ порталы фӕцӕуы лекцитӕ, саразынц ӕрмадзтӕ ӕмӕ арт-объектты равдыстытӕ. Гыццылгай змӕлдзыстӕм ныртӕккӕ нӕ хъуыддӕгтӕ фӕрӕвдздӕр уыдзысты. Раст зӕгъгӕйӕ, уый диссаджы хъуыддаг нӕу ӕмӕ диссаджы стыр хцатӕ не сты, фӕлӕ цӕмӕй гыццыл сзмӕлӕм нӕ бынатӕй ӕмӕ гыццыл цӕмӕй рӕвдздӕр ацӕуа хъуыддаг ам Ирыстоны мидӕг фӕсивӕды фӕрцы, уымӕн дзӕбӕх пайда у. Пайда ма хӕссынц ӕндӕр ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр. Зӕгъӕм, фонд «Быть добру» рагӕй йӕхицӕн скодта ном, куыд Цӕгат Ирыстоны сӕйраг хӕрзаудӕн организаци. Сӕ форум ӕнарӕнтӕй зонгӕ у бирӕтӕн. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕд ӕрбацӕуынц Цӕгат Кавказы алы регионтӕй, ахуыр сӕ фӕкӕнынц гранттӕ райсыны проекттӕ аразын. Мы в этой сфере именно живем, это не работает. Хӕрзаудӕн архайд махӕн куыст нӕу, уый у нӕ цард. Адӕм дӕр ӕй ӕмбарынц, цы грант райстам, ууыл бакусын нымайӕм стыр хӕсыл. Фыццаг хатт нын кӕд нӕ бантыст, уӕд ныр нӕ къухы бафтыд. Милуаны ӕмӕ ӕрдӕг ног хъуыддӕгтӕ саразынӕн. Форум канд ахуырадон хъуамӕ ма уа, фӕлӕ ма ныфс дарӕм, гранттӕ дӕр дзы кӕй дӕтдзысты, ууыл. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕдӕн форум у хорз фадат сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Мах архайӕм адӕмы ӕмӕ ӕхсӕнады цӕстӕнгас аивыныл, ома йӕ цӕмӕй ӕмбарой, канд хицауад бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ амалхъомдзинадӕн хорз фадӕттӕ кӕй нӕй, уый. Алкӕмӕн дӕр бар ис алыхуызон конкурсы ӕмӕ гранттӕ рамбулыныл архайын. Кӕд дӕ хорзыл банымайой, уӕд ӕхцайы преми дӕр рамбулдзынӕ. Ныртӕккӕ граждайнаг ӕхсӕнад интеллектуалон, куыстхъом ӕмӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕст у. Афтӕмӕй та ӕхсӕнад размӕ стыр ӕмӕ уӕндон къахдзӕфтӕ кӕны. Иу ӕнӕкоммерцион организацимӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрыгон ахуыргӕндты ассоциаци. Уыдон дӕр райстой президенты грант. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ алчидӕр сӕхи куысты дӕсныйады бакусдзысты ног проектыл. Ӕххуыс та сын кӕндзысты скъоладзаутӕ фӕлладуадзӕн бонты рӕстӕг фӕсивӕдон лагерь Project Camp-ы. Пхалгаты Светлана, Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.